Mai e! Taewa, he tūpuna horo wai. Mai e! Mai e! Mai e te tipua! Mai e te tāpita! Mai e te kāhui o Whāriki! Dance! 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 E takahia mai rā ngā haerenga a tātou tini mātua tūpuna e haere mai, haere mai, haere mai rā. Karanga mai rā e ngā mātua tūpuna e, karanga mai, karanga mai, karanga mai. Ki mai taku manu kake mai taku manu. Ki te tahatū o te wai nui, ki te tahatū o te wai roa. Ka tū te ruperupe ki tai ka whakakīkī, ka whakakākā, ahu mai, ahu mai. Heke, heke mai te kēkē. He ara mai te ara. He manu whakatau ana ko nāku ki te pai ko tātara. Ko Tū ki te taha maui. Ko Rongo ki te taha matau. He turumia, he tūrawea, he tūpākau roa. Te tai rā ko Karirikura te tai, he tai mana. Te tai rā ko Urungairo te tai, he tai ora. Te puke rā ko Whangatauatia te puke i tomo mai ai ngā toka taiawa i te pō whakarua. Te ui rā kapakapa tū ana i runga o Whakakoro. Ka whati rā i te puke i Tūawera ka tārehua, tihei mauri ora. Whakatau mai rā ngā mana, ngā kārangarangataha kei waenganui i a koutou, koutou ngā waiwai tapu ki tēnei, tēnei whare, te ohonga. Toro atu ngā ringa pōhiri ki a koutou, te marae nei o te tuku wairua, mihi atu ki a koutou, nau mai haere mai. E harikoa ana tēnei te tū ake, he māngai mō ngā kaiwhakahaere o tēnei hui nui o Te Hiku o Te Ika. Mō tēnei te wiki i whakanuitia tātou ngā kai Māori me ngā mahi toi, ngā mahi rāranga, ngā mahi whakairo, te omanga roa o te hautaewa. He tino tō tēnā tangata o Te Aupōuri. Aru aru ia tahi a tahi, ka kia hemo ake te kāpō. I herea mai te kauau korokī kia tātaki mai tana kupu korokoro o Haikaro, e kuaka mārangaranga. Kotahi te manu i tau ki te tāhuna, tau atu, tau atu, kua tau. Āti Heiwa Mauri Ora. Ki ahau, ka pai, ki te tautoko ana te, te, te kaupapa o ngā, o ngā whānau katoa o te, o te iwi nei o, o Muriwhenua. Nō reira, ka huri mai ki au, ā, kei te mihi atu ki a, ki a koe e te matua, ki te whakamana te wātea o tēnei kaupapa. Ā, e mihi atu ki a kourua ngā tama tō ka haere mai ki te wero o mātou. Ā, e mihi atu ki a koe te, te reo tuatahi o tātou whanaunga ki a koe e hine, te karanga mai ki a mātou i tēnei wā. Ā, nō reira, kei te mihi atu ki a koutou ngā tini aituā kuhinga mai nā o ia marae, o ia marae puta noa te motu, ki a rātou moe mai, moe mai, moe mai. Tama mai rā, nau mai rā, haere mai rā. Ko. Tae mai ngā rangatira katoa o Te Hiku o Te Ika ki te whakanui i tēnei kaupapa e haere ake nei i raro i te mana o te tūpuna rongonui a Te Houtāewa. Ko tēnei pōhiri te tīmatanga o ngā mahi, kotahi wiki te roa. Karanga mai ngā iwi o Tāmane ki ngā rōpū katoa o tēnei rohe. I tū a Tahiti nei i mua i a tātou katoa, ka kitea a mahi Maria. Tēnei ka mahi! Kua ea te taha ki ngā tikanga i te whaikōrero, te harirū me te hākari. Ka whakatūwhera te whare ki te whakaatu i ngā mahi toi i mahia e ngā ringa marehe o te takiwā. Engari ka riro ki ngā ngutu marehe kē te mahi homai whakaaro e pā ana ki tēnei kaupapa whakanui i a Te Houtāewa. He rangatira, he rangatira i te kōrero ka hoki ki te whakakarara ake nei o tātou tupuna mā ngā hei akoranga mō ngā uri whakatupu kia mōhio ai ko wai rātou, ā, ko wai hoki tātou katoa, ngā tangata whenua o Aotearoa. He hōhonu te kaupapa, ko te rohe katoa o tēnei tupuna, ā, i taka atu ana ki tīmata mai ana wana omoomonga i roto i ngā kōrero i heke mai ki tō mātou whakatupuranga i te kōkota. I omoomongia ēnā whenua katoa o Ngāti Kuri o Te Ngaki i tēnei tupuna. Tēnei kaupapa he tino kaupapa ātaahua. Titiro mai koe ki ngā kuia kaumātua e mau ana i te kaupapa, taka iho ki wa tātou tamāhine, you know, o, tēnei āhuatanga e tino mea nui ki waenganui i a, i a tātou te iwi Māori, te whakawhanaungatanga, te kotahitanga mai o ngā whānau, ngā koroua, ngā, ngā tamariki, wērā momo mea. Ka mutu ka haere mai ngā whāea o te, o, o ngā kai mahi kai ki konei o Haramai. Tēnā, kōrero mai e Pāpā ngā kōrero mō te hautāewa kua mau i a koe. He āhua nanakia hoki tēnei tangata i ana wā. Āe. Nā, ko mea atu ia ki tana tupuna whaea, Hakawerangia mai ngā kōatu haere nei au ki te tiki kūmara. Ko oma mai i Oromanga, ko ēnei ngā kōrero, ko oma mai i Oromanga tae noa mai ki Ahipara. I Ahipara rā, i te maunga i Ahipara i whangatauitia ngā kāri i raro i te tātā o te wāhi nei. Haere ia, ko tangongia mai ngā kūmara i roto i ngā poka, i a ia e tango mai ana ngā kūmara i te poka, ko mōhio ngā tāngata kei reira te hau taewa. Nā, ko, ko, pēnei rā i te mea ko pāhingia ia ki te puta, nē, a raro i te, te maunga nei. Kī kono tana kete, ko Māke ia. Ko Māke ia haere mai, koripa haere mai, puta noa i ana tini tāngata, taka mai ki runga i te one, kore mau. Ehara te mea kotahi ono taima nāna i pēnei, e hia taima nāna i pēnei. Nā, ka pēnei te rarawa a tētahi rā ka mau koe i a mātou. Hae, haere mai i runga i te one nā, ko kite i ngā kuaka e noho ana i runga i te, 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 te moana, ēnā mea te kuaka hoki te noho kono i runga i te moana, ko, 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 te, te, te mea ko, ko Koromeke, nē, ko Koromeke nā reira e titiro ana ki te moana. Ko haere te, ko ruki e roto i ngā ngaru, ko haere mai ki uta, tae mai, ko hopuna ngā manu me ngā waewae. Kohi ai ki roto tana pēke ka hoki atu ko mea atu tana tupuna whaea, nā, mea ni tā tātou kai mō tēnei ahiahi. Ko ēnā ngā kōrero mō te hau taewa. Engari e tangata toa, he rangatira toa i waenganui a mātou, mua atu i taku urunga mai ki roto i tēnei, i tēnei poari, ka īngoatia te wāhi e noho mai, e mahi mai rā mātou, ināianei i reira, ko te hau taewa. Āe, te wāhi e noho nei tātou i roto, me hua ki te hau taewa. Ka, ka nui te maha o ngā wāhi kei, kei konei e, e haere ana i raro i te ingoa o te hau taewa. Ko ēnei ētahi. Ko te wāhi tūruhi nei, nā, me tō mātou tari kei raro nei. Te kara ko te hau taewa. He tangata toa, tangata tāhei kūmara i tōna mutunga. Ā, nā reira ko ēnā kōrero katoa kei reira, ā, i tōna, tōna rarunga ai, tōna arunga ai, ā, ki, ki Maungatohorā, kei te rātaha o te, te rāwhiti, nā, i, kei reira tonu ia i te rā nei e, e tanu ana e, i, i ngā, kei roto i ngā tuhituhitanga. Me pēnei pea te kōrero māku, ko tōna, ko tēnā tūpuna nōku, nō Ngāti Kuri. Tēnā tūpuna nōku, nō Ngāti Kuri. Ā, koe i roto i āna haere katoa, e haere ake ana anō i reira, i roto i āna hīkoi. Ā, tatū atu ki Te Oneroa-a-Tōhe. Ko tēnei, ko tēnei kaumātua ko Tōhe, he tūpuna nōku, nō Ngāti Kuri. Koia ana tana ara wairua, tana ara, i a ia e hāereere ana, i a ia e oma ana, ko Te Oneroa. I karangatia ai ko Te Oneroa-a-Tōhe. Ā, i mōhio ake ki ngā mahi e 10 ana, te mahi tana hāngi, ā, kāore ere noa ka kitea kotahi te mea e ngaro ana, ā, horekau ana i te hāngi. Ka oma ake i reira anō, ā, ki konei ki Ahipara nei ki te tāhae kūmara e kōrerotia ake nei ia. Ki te tāhae kūmara, hoki atu ki te kāinga, tae atu wera tonu ana anō ngā kōhatu. E wera ana te kāpura, kohia katoatia atu ki roto ki ngā kai, ā, ka maoka. Engari, ko te pātai e pēnei ana me pēhea kē te rā o ērā tāngata i pērā ai te horo i te haere, pērā ai te horo i te haere. Kua kite kanohi nei anō ahau i tētahi o rātou, arā, ko ngā wheua. Ā, tangohia mai taku matua pāpā i te waewae ki te turi, pangā mai ki tana taha, kei raro hei wana rekereke nei te turi. Kēkē. Ka ki kēkē nei te turi. Ka kite ai koe, ka tika anō kia taea wera o mai rā atu wera rā, i te nunui o te tangata. Koia rā tāku e mōhio ana. Āku kōrero i mahara au i te wā e ora ana anō a Niki Kānara i pēnei i tō mātou haerenga atu i te i me Niki ki te whakahoki atu i ngā kūmara ki roto o Rarawa tae i te kaumātua nei a Haimana Snowden tēnā rangatira o tēnā iwi o Rarawa ka pā, ka, ka kōrero mai, ka pātai mai rā, He aha te take i, i tae ai 100 tau, tae anō koutou ka hoki mai ki te hohou te rongopai ki, ki tō te tupuna o Te Hautaewa, ā, ko Hōne Āperahama anō te kai, ā, whakahoki i ērā kōrero pai ana rā. Ko i konei mātou ki te hohou te ranga, te, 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 āe, te rongopai ki a koutou, ā, me te Rarawa mō ngā kūmara i tāengia mai e tō mātou tupuna. Nā, e, kei roto anō te, ēnei, ēnei kōrero a Niki Kānara e kōrero ana i te wāhanga anō ki a ia ki Ngāti Kurī, ki te wāhanga anō ki ngā hapū anō o, e noho mai ana o Te Aupōuri, o Te Kao. Hara nāku ēnei kōrero mō rātou, engari nā i puta mai i tēnei rangatira i a, i a Niki. I tana kōrero i haere mai ngā ranga, ngā rangatira i roto o Hokianga ka moe i ngā wāhine o Ngāti Kurī, ā, koia tēnā te, te tīmatanga mai o tēnei hapū kōpū puta tahi i tēnei wā. Nā, nā reira e, e kōrero ana, e hari, e koa ana, e, i pīkaungia ēnei kaupapa e, e tēnei tangata rangatira e, e Pita hei kōreronga ki ngā uri whakatupu kei warewaretia e rātou. Ā, kani te maha ngā whakapapa o te tangata ana, engari e mōhio ana au ki tētahi o ana whakapapa e kīngia mai ana ki a au i heke mai i tētahi o mātou e ono hoki, e, e whitu hoki o mātou tupu ana, e rongo ana au i heke mai i tētahi i a Te Heitiki. Heitiki e wahine. Mm. Nā i heke mai a Heitiki, a Te Hautaewa, nā ka heke mai ki ngā, ā, taitimu nei, ki ēnā tāngata e noho nei i roto i Kaitaia, i, i Pāwarenga, ā, hāunga anō ngā mea e noho ana ki te kāinga, engari ko rerekē te ingoa ināianei, engari koiana ngā kōrero e mōhio ana, engari e mōhio ana koe ki te Māori, ā, tēnā pea e huihui katoa ana e tai ngā tupuna nei, nē, ā, pērā i a. Te Kākāra, i a, i a, i a Te Tupuni, ā, i Matakau, ēnā tupuna hoki ko ngā, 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 ngā tupuna e whitu nei. Āe. Nā, i raro i ēnā mānga, ēnā, ēnā tupuna o mātou, kei reira anō pea te pānga o ētahi ki a Te Hautaewa. Ā, ko tēnei tupuna o Hautaewa, he tino rangatira tēnā. Ā, e whānautia i tērā tangata kei roto i Hokianga, nā, ka noho ana kei konā i tana pēpitanga. Ā, i muri o tēnā e, e haere mai ki tēnei, ā, rohe o te motu. Ā, kei roto i Te Aupōuri e, i tino rangatira i tēnei tangata. Karekau tēnei tangata he tangata pēnei anō, he mātau anō. He tangata tino teitei tana, tana āhua. Karekau i pēnei hoki o mātou i tino mōmona pea he te āhua. E karekau tēnei tangata i pēnei, engari he tangata tino kaha ki te oma, e tino toa rawa atu i ōna wā, e mōhiotia te katoa ko tēnei tangata, nē. Nā, ki tēnei mahi e kite i a tātou i te rā nei, he hōnore tēnei ki a ia. Nō te mea tana oma kei runga i te Oneroa-a-Tohe, ka haere mai ki waenganui Te Rarawa, kei konā e mahi hakahihi kei roto i a rātou, ka oma ia ki te, ki te, te Oneroa-a-Tohe, tae noa ki tana kāinga kei roto i Te Aupōuri. Tēnā tangata i, i noho i tētahi wā ki Oromanga, tēnei pā kei, kei, kei tērā kāinga i kō i te, te, te toka e karangangia nei ko Waka Te Haua. Āe, e noho ana ia i reira me tana tupuna a Te Ihupango. Āe, nā i reira, i reira ka hoki mai Te Ihupango i tāwāhi rāua ko Hongi Hika te hoko pū mai. Ka pēnei atu te kōrero a Te Ihupango ki tana mokopuna, E mea nei te pū, kite atu ana koe i te manu e takoto, e tū mai nei i te moana, tae ka mea atu, āe, nā, mātakitaki atu koe. Ka kake atu te pū a Te Hupango, tahi ka pūhia te manu, ka hinga te manu, ka mate. Ā, tahi ka mea atu, nā, pēnei hiha ana koe te pū nei, nā, e mea nei te pū nei māhau. I te kore koe i pai te pū nei, ā, ki a koe pea taku tewhatewha, e, he toki tēnei, nē? Ka titiro a Te Hautaewa ki te, ki te pū nei, ka titiro ki te manu ra, tahi ka mea atu ki tona tupuna, Kahore. Pai atu au ki te tewhatewha ana i te puna, te mate, horekau te, te manu ra i, i, i whai, ā, āhea ki te, te rere ka mate. E, rekau e pai ana ki tēnā tūmomo, ā, mea hei patu tangata, nē? Ā, ka mea atu e homai a te tewhatewha. He hono ko tuku hari, harikoa, ā, e, e mauria ana tēnei, ā, honore nui mō tō mātou tupuna e haere tonungia ana e, e tō mātou whanaunga e Peter. Āe, ka pai te, te mahi a, a, a Pita i tēnei mahi a ka taetae ia tau i ia tau, kua puta, puta noa i te motu, i te ao katoa. Nā reira ka hari te ngākau mō tātou mō te tangata whenua. Moata rawa i te ata, i te haora tonu o te rūrū, ka whakatōpū mai te hunga omaoma ki tai raki o Te Oneroa a Tōhe. Ko te hunga tēnei e whaiwhai haere ana i ngā tapuwae o te hau tāewa i tana oma nui i te roanga o te ara wairua, mai i te waka Te Hāua ā, tae noa atu ki Ahipara. Nā ngā tikanga pure o ngā matua tūpuna ngā waewae tapu o tēnei rōpū i whakanoa. Mai e! Mai ai e! Mai e te tupuna! Mai e te tāwhito! Mai e te kāwai o Ngāripi! I te mātou Matua i te Rangi, whakapaia mātou i tēnei rā i roto i te kaupapa nei o Te Hautaewa, tāna oma i runga i te one roa tohe. Whangatokoro ai runga i a ēnei e oma ana i runga i tēnei one. Ko koe hoki te kaiarataki i a mātou katoa i ngā wā katoa. Āmene. Whakatū, whakatū, tīmata, haere! Pena kite koe i ngā tangata e kotahi mai nei ki te whakatū i ngā kaupapa Māori i roto i te te mā o Te Hautaiwa, nā, ko wera ngā mea tika, nē, ka whakahoki atu i te kumara ki wā tātou iwi i tērā taha, Te Rarawa. Nā, ka, ka whakapai ngā hakihaki o ngā mea, ngā āwangawanga o wērā mea i ngā, ngā mea pā, nā, kua whakapaingia i te rā nei mō tātou te iwi Māori, nē, he whakatū i ngā kaupapa nei i roto i ō tātou ngākau e hari ana, e koa ana te kitekite o tātou katoa e whakatū ana kotahi ana. Iwi katoa i konei. E kitea koe ngā, ngā kaimahi i konei nā, nō Te Rarawa, nō Te Aupōuri, nō Ngāti Kuri, e hia katoa. Tae mai rātou te awhi i tēnei. He whakanui a Te Houtāewa te take i kaha hāpai ai te nuinga o ngā kaimahi i tēnei hui. Anō hoki he wā tēnei mō ngā kaioma ki te mahara i a Te Houtāewa me tōna kaha ki te oma. Kia tae te hunga hākinakina ki te take o Whangatauātia, kua rongo ā-tinana rātou te whakapaunga hau o te tūpuna waewae horo. Kei konei e tatari ana kia tae mai ngā kaioma, ko te hunga tautoko i tēnei kaupapa me te iwi e whakanui ana i tēnei rā whakahirahira. Ko tētahi i tae mai i runga i te kaupapa o te rā ko Kihi Ririnui, ahakoa nō waho kē atu a ia i tēnei rohe. I haramai tātou ki te kaupapa nei, ki te tautoko i te kaupapa ake nā runga i te, i te whakamana i, i ngā tangata o Muriwhenua. Kua whakatakoto ai rātou ngā, ngā uhi i wā rātou nei tupuna a te hautaua nei, ā, me kī kua pēnei, kua haere mai tātou te tautoko i te tupuna rā a te hautaewa me tōna omanga mai te, te rerenga wairua, ā, ki Kaitaia, ki Muriwhenua, huri rauna i a Muriwhenua, ā, anō nei he, he rā whakapuaki, he rā whakatairanga, he rā anō hei hāpai, hei hikina i, i ngā kaupapa katoa. Kore he iwi kotahi nei rā tātou. Kua haere mai tātou ki te, ki te tautoko i te kaupapa hei whakaora i te, te ao Māori. Kia kitea anō rātou i a tātou e kawea nei tēnei kaupapa, kia taea tātou te kī, kotahi ai tātou, kia taea tātou katoa te kī, kua eke panuku, kua eke Tangaroa, mauri ora ki te iwi. Te reo irirangi Māori te, a Te Hiku o Te Ika, kua tae mai i tēnei rā, ko te reo irirangi taiohi a Tai FM, kua tae mai i tēnei rā, ko te reo tauiwi, reo irirangi tauiwi a Sunshine FM kua tae mai i tēnei rā. Kei raro anō hoki tātou i te maru kotahi, arā, a Hiku Media. Kua tau mai te, ngā toa hoko kai. ngā toa hoko kai Māori, te whare tiaki tinana, tēnā pea, ko te ingoa, te whare tiaki tinana, arā ko rātou anō hoki e whakamirimiri ana, whakaromiromi ana i ngā tangata e āhua mamae ana. E maha ake ngā, ngā rōpū, ngā, ngā rōpū me kī ngā tūmomo kamupene kua haramai ki te, kua whakawhirinaki, kua tūhonohono kia, kia tū kotahi ai tātou ki te hāpai i tēnei kaupapa mō te iwi e kore taea te, te hikina. Tētahi mea kai te kaha hikina i tēnei rā, ko ngā kai hokaina e ngā rōpū mahi moni nei. Ko wēnei ngā, ngā, ngā mema o te, o te Kōhanga Reo o Manukau Orokana, ko wēnei ngā whaea me e mema rātou o te peka o Manukau Kaitaia Māori Women's Welfare League. Ana, hoi noa e, e mahi ana rātou tā rātou mahi kia kohi e wāhi hereni mō ēnei rōpū. Ka tino haere au nā te mea ko Houtāua tō mātou tūpuna, nā, me Pōra te tino tūpuna o konei. Nā, tino ātaahua ōku whakaaro ki ēnei hākinakina e mahi ana. Honey, I'm home! Way to go, bro! Good luck, bro! Cheers. Tēnei a Pōroa, ko ia tētahi o ngā tūpuna i awhi i a tana whānau i roto i te rarawa nei. Ka whangau tautia, nāna tēnei maunga. Wāna whakatauki i whakawaiho nei mō te, mō te whānau nei kia aroha tētahi ki tētahi. I a ia nei nā e mahi ana tērā i roto konei. Kai te arohaina hoki ngā kaiama o tēnei reihi e ō rātou hoa me ō rātou whanaunga. Mō ēnā kua tata mutu nei, kua oma e rātou ētahi 60 kiromita. He mea mīharo tēnei ki te tangata nāna i whakatū tēnei rā tino nui. Te mea o Te Hautaiwa, nō Mangonui Bluff, nē, e oma rātou ki Te Rarawa nei, nāna hoki ngā kūmara he, he, he tāhae, ka whakahoki atu ki te kāinga e mō tana, mō te kai i te kāinga rā. Nari, e, e whakahoki ana mātou te kūmara ki te, Te Rarawa, kia, kia kapi atu ngā āwangawanga, kia whakapaingia wa tātou iwi i, i te hiku o te ika. Nā, ko tae mai haere ana ngā tangata nei, e tihi ana te titiro, nē? Āe. Nā, kua puta mai, ko watai o ngā Māori, nā, e ko tae mai nei. Ā, e rua ngā, ngā wahine nei, oh, no, e toru, toru katoa, ngā wahine nō Kororāreka, Meihana. Did you run out of petrol? Welcome, Hākaia. We've got number 31 here and number 37 and number 30. Ahakoa te roa o te haere mō ēnei tokotoru, ka whai kaha tonu rātou ki te whakapaoho i tō rātou taenga atu ki te mutunga. They call them hot steppers up here in Te Rarawa. Engari ehara i te oma 60 kiromita noa iho te mea i whakahaere i tēnei rā. Marathon, half marathon, five person relay, you know, he tangata, wahine tangata i rato, me tēnei he, he wāhi haere atu he 6 kilometre walk, ne, mo rātou, mo nga tangata he momona pea. Engari ma nga kōrero ki a tātou, mo te iwi haere mai kia whaka tika ki te hauora, ne, kia whakapai tērā. Ngā kaupapa pērā, ko tae mai ki te hauora te awhi a mātou, me ngā slip slap slop, wērā mea katoa. Oh, ko tae mai wēnei, haere mai tonu ana nā. Woo! Yeah! He whai mana i roto i a rātou anō te take e oma ana te nuinga o te rōpū omaoma nei. Koirā i kite ai te koa o te ngākau ahakoa kāre i riro ki a rātou te wehi o te rā. Ko tēnei rākau te taonga e pupuri ana i ngā ingoa o ngā toa omaoma o ngā tau kua pahure. I tēnei tau, kua tapiri atu ko ngā ingoa o Mark Bright nō Tauranga Moana rāua ko Henrietta Whāki o Te Tai Tokerau, te toa tāne me te toa wahine o te rā. Nā rāua i whakapau werawera kia puta tōmua ai te ihu. He rerekē anō te take omaoma a ētahi, pēnei i tēnei uri a Te Houtāewa i oma ki te whakamana i ngā mahi a tōna tupuna. E pai ki a ia te kaupapa nei, te rā nei hoki, te tino pai i te rā nei. Engari te mea nui ko te oma i te hoki mai i te kumara mea mai na a Pita, na Te Aupouri ki Te Rarawa. Tena mea e pai ana ki a ia tena kaupapa i te oma mai me ētahi ngā tāngata i te race nei i te hoki mai ki te Ahipara nei, Te Rarawa. Atu whakaaro ki te tae mai ki tēnei taha i te finish line nei, engari me kāro te tangata hautaewa i oma mai ki konei ki Te Rarawa and ka hoki anō ki Ngāti Kuri ki Te Hāpua. Nō te tangata nei e mīharo ana i te tangata nei i tana kaha i oma ki konei ka hoki atu anō ki a au e haere mai ana i mea ana i Waipapna ki konei kau noa i Tahuiti engari te āroa ki a Te Hautaewa i tana nui o tana mahi. Ehara tēnei i te whakataetae mō ngā pakeke anake, engari he rā hoki tēnei mō ngā taitamariki pēnei i ēnei uri anō o Te Hautaewa. Haramai ki runga i te kaupapa o te rā, i te oma mai i te kao, ki konei. Pēhea te roa? Oh, tīmata mai i te 7 karaka i te ata, mutu mātou i te 12 karaka. I oma pēhea nei koutou, i oma ā-tīma, ā-tangata rānei? Ā-tīma, relay, he relay. E hia ngā tāngata kei roto i tō koutou nā tīma? E rima, ko ahau, ko ia me e rua o tōku matua kēkē me tētahi o tōku hoa. He aha i whakaaro ai kōrua kia uru mai ki roto i tēnei kaupapa? Nā te mea i pai mō te tinana. Engari e mātau ana kōrua ki ngā kōrero hītori a te tūpuna nā Te Houtaewa? Āe. Pēhea wā kōrua whakaaro e pā ana ki te whaiwhai haere i ngā tapuwae a Te Houtaewa? Pai, nā te mea i oma ia mai i te kao ki te haere mai ki tiki ngā kumara, hoki atu ia. E hoki ana mai kōrua a te tau e tū mai nei? Āe, i whakaaro mō te tangata Te Houtaewa i te wā mātou i oma. Hoki anō ki te marae o Tuku Wairua, ā, kai reira tonu ngā mahi toi e whakaatu atu ana ki te iwi hai whakamana anō i te tupuna rangatira i a Te Houtaewa. Nga toi katoa i roto i te whare nei no Te Ihiku o Te Ika, no Whangaroa, no Kaikohe, Whangarei, ae, no, no te, no Te Ihiku o Te Ika. Na ratou he mauri mai ki te panga tu kia kitekite nga tangata ka haere mai ano i tenei wiki. Nā, ki tēnei mahi taonga ātaahua i kitea tātou ki roto i tēnei whare wānanga, ka puta mai ngā mahi o ngā, ngā tāngata, wāhine hoki o tēnei pito o te motu, kei runga i iri ana i ngā pātū o te whare nei, he tino ātaahua, tino nui, tino pai rawa atu mō ngā rangatahi, nō te mea i ēnei mahi mō rātou, ko tae noa i ō rātou nei wā, he rangatira ki a rātou, ā, i mōhio tātou i tino ora ana i te, te iwi o tēnei wāhi. Nā, ka kite nei ngā hua kei roto i tō tātou nei whare, ā, kei ngā, ka mahi o te harakeke, kei ngā mahi o ngā rākau, o ngā kōhatu, paru o te ao, ā. o te whenua. Wēnā āhuatanga e iri mai ngā pātū o tēnei tō tātou iwi whare i tēnei wā, ki te wā e hōnore i te ona, oma a Hautaewa, ā, ko rātou e tino kaha ki te mau i ngā tikanga o ngā tūpuna. Ko ngā tikanga tunu kai kē e mahia nei e ngā wāhine toko i te ora. Hai tā rātou he oranga anō i roto i te hokinga atu ki ngā kai tūturu o te Māori. Tātou mahi konei, kei konei te, kei konei, i roto nei kei ko ngā wā, wātakrihi, ana, me ngā mīti tahu kei roto i te pa, ko, he motumotu ēnā, nē? Engari me pēnei te, te mahi, kia nohinohi noa iho, nē? Āe, kia kaua e, e māro. Āe, āe, koe kei roto i te pātara, kei hoa, kei hoa. He aha anō wētahi kai kua mahi e koutou tēnei rā? I tēnei rā? Āe. Ko ngā peruperu. Āe. Āe. I tēnei rā ka parai ngā parāoa kei korā, me ngā taewa, me ngā kamokamo. Oh, ka pai. Me ngā mīti. He reka katoa wēnei kai nē? Oh, pai. Engari, kua āhua wareware tātou i ēnei kai nē. Nā wai koe i whakaako ki te mahi i ēnei kai? Ko taku whaea me taku kuia, taku kuia, āe. Ehara i te mea ako engari he mātakitaki a rāua. Āe. Koinā, pēnā ā rātou mahi i ō rātou kai ia rā, ia wiki, ia marama, ka pēnā i ngā wā katoa, āe. Engari he anō wēnā kōrero i meatia e koe e pā ana ki te toroi? He aha koutou i mahi toroi ai i ērā wā? Well, te mea, e, e, i tētahi tāima ka nui te kohi i ngā pūhā, um, nō te mea kīhei i taea kia waiho noa iho ki roto i te kete, uh, me mahia kia, kia, um. Kia ora tonu, nē? Kia ora tonu. Āe. Āe. Kia kaua e pirau haere, nē? Āe, kia kore ai e maumau, nē. Nō te mea kīhei i a mātou i tēnā wā ngā, ngā mea rā. Ngā whiriti, nē? Ngā fridge me ēnā mea katoa, āe. Ngā mea whakamātao kai, kua kore i ērā nā, o rā, nē? Kāore. Pēnā hoki ki ngā mīti. Hou mai ngā tāua. Tēnā, haere tātou ki te kai. Kua reri katoa ngā tai. Tēnā koutou. Kia ora, whaea. Kia ora. We're going to get half back. Yes, we will. And how's it here? Ka pā mai ki te kaupapa o ngā kai nei, o ngā kai Māori o ngā wāhine kaitoko i te ora. Ā, me, me piki atu ki tērā i te mea pēnā kaua ngā kai o tātou mātua tūpuna mai i ērā wā, e, i te 1000 tau i heke mai ēnei kōrero ā-māngai mai ki tō, ki tō mātou uri whakatupu, e kore tātou te iwi Māori e, e, e rongohia i tēnei ao e kōrero ana, ā, me tō tātou reo katoa. Ko ērā kei, kei ngaro, taka tērā e mahia nei e ngā wāhine katoa, o ngā hapū katoa o roto o Muriwhenua, e mahia ana i tēnei wā, te rangatira o ā rātou kai, ngā kai Māori katoa. Ā, ko Matataki te hiakai pēnā kōrero, pēnā tātou kōrero mō ngā kai nei. Ka pai. He maha ngā kai ināianei kāore e kaingia ana e te tangata. Ko, ko Marangaihua te tangata e tikaha mea o ngā kai o ināianei. Te kānga, te kānga wai e kīngia ana ināianei he kānga pirau, e kore moe tātou kei kīngia he kānga pirau. Anō nā te mea i kohia ki te wai, nā ērā kai, te mangō maroke, ā, ngā pāua ko tikina, ko mahia, ko tuituia, ko tarea kia maroke. Pai, Hei kai. pai ēnā kōrero. Nā te mea i ērā taima kāhore ana tēnei mea te fridge. Kāhore ana te freezer. Pai. Hoino ko mahia pērātia ngā kai, ngā pipi, ko mahia pērātia. He tini tonu ngā kai kāhore ana e kainga ana i tēnei wā. Ētahi kai, ā, hoino ko te kai kei roto, ko te ingoa kei roto i a au nāne, ko Tore Moana. Ā, he kai ātaahua, he kai rangatira. Engari ināianei wēnei kai ko kore kainga e te tangata, nā te mea ko reka atu te ice cream. Nā, engari, me i tāu e hoki ana ki te rao, he pai noa atu tērā whakatupuranga i tēnei whakatupuranga, he pai noa atu. Nā te mea ko ngā tāngata ata, he tāngata ngahau, hari, ehara i te tangata mangere noa, e ko te kau karaka i te ata, tahuna ka makere mai te moenga, kei a rā te wera taima, kei te whākaraka, kei ngā, kei ngā pāmu kē hāereere ana. Nā, wai ana tāku titiro ake mō ērā kai i ērā taima, te karahu, te tuna, kua tuituia, kua kamarokengia, te ika kua kōhahatia, kua kamaroketia. E maha ngā kai, kua kore tātou tukuna atu kia haere ki ngā takutai ki te tiki i ēnei kai, ko rakaraka katoangia, ko katia katoangia mai ngā, ngā, ngā huarahi kia, kia mātou. Ko te iwi tuatahi hoki i konei 1000 tau ki muri ko te ngake. Ka mutu, i tēnei wā, ko ngā whenua hei whakatō i ō tātou kai, ko riro katoa te whakahaere i raro i te Papa Atawhai me te Karauna. Nā reira i pōuri ai, e 50,000 eka whenua ki tērā tata, wāhanga tata anō o Muriwhenua, tika, e 50,000 eka whenua ki kona, mō ngā taonga pēnei i te pūpū harakeke nei, atahi atu taonga, ko tangohia e tauiwi te mana kia, kia rātou. Ka katia katoangia ēnā huarahi ki tō mātou iwi o Ngāti Kuri. Ā, tae mai ki te 50,000 i ngā pāmu o roto o te paki, kei te, te ara wairua o te rerenga wairua, ko riro katoa tēnā wāhi ki raro i te haere, te whakahaere a Te Papa Atawhai. Ēnei takutai katoa i omangia nei e, e tēnei tupuna, me kaha tātou kia hoki mai ēnei whenua katoa. Kia hoki mai ēnei whenua katoa ki roto i te whakahaere o ngā uri whakatupu kia ia mōhio ai rātou me pēhea te whakatō kūmara kānga wea rīwai ēnā kai katoa. Me pēhea te tangata e kai pēnā kau e whenua i whakatupunga i ngā kai. Ko ēnei whenua anō ētahi i mahia hei oranga mō te iwi kāinga me ngā tūmanako o tēnā, o tēnā o ōna uri. Ka kitea he nui ngā tūmomo whare o runga i tēnei marae i hangaia nei e Peter Kitchen. Tēnei taha ko te whare moe nē, ā, mō ngā hunga o tāwāhi ka haere mai rātou ki te noho me mātou i rato i te, te backpackers hostel nei. Ka tīmata tērā, oti tērā, ka tīmata mātou tēnei te whare i mua i a mātou, he te whare he wānanga ko te ingoa o te mātou kura i ko te wā akoranga. Ko tērā te tīmata mātou ngā mea mō mātou rangatahi kia whakatū rātou i rato te tari tāpoi nei, ngā mahi pērā. Ngā mahi kona i rato i te kaupapa rā with NZQA, ā, ma mātou he kone he, he, he te accreditation he field Māori mātou, ngā mea Māori katoa, whakairo, ā, raranga, ā, tari tāpoi, ērā mea katoa. Nā mātou i konei ngā kai moana, ngā manu, ā, me ngā whenua katoa. Ngā, ngā whare i, i, ki raro rā, ki, ki muri o te whare nei, nā, he whare, ā, he kāinga mō ō tātou rangatahi, mō ngā kaumātua kuia, e, nā rātou e, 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 e whai hoko pūtea ma te noho ki reira. Nā, ka tērā te, te mai i konei, ngā, tae ana ko wērā ka mutu. Te ingoa tēnei ko Te Ohonga. He whare wānanga tēnei nāku hake hanga atu ki te mahi ngā, ngā mea pai mō tātou te iwi Māori, kia whakatū ngā tikanga, ngā kaupapa katoa, kia haere mai ngā hau e whā ki rei, ki konei, i rato i ngā tour buses nei, wā rātou waka ka tae mai konei, ka karanga atu, ka mihimihi, he pēhā te iwi Māori he mahinga kawa i rato i tēnei o tātou whare. I rato i te whare nei, he horekau he whakairo pērā i a ngā, ngā whare o te motu nei. I rato i tēnei whare, he atua anō, horekau he tupuna. Ngā kōhatu nei nō Okaihau, nā mātou he hiki atu ka mauri mai ki konei. He whare wānanga tēnei. Te āhua, he āhua e titiro wētahi ana, āe, o ngā wā o mua, engari wētahi anō e hou, nē, e hou ake, e hou te āhua. Kitea nei ngā rākau kei konei, wētahi o ngā rākau o te Pākehā, ngā microcarpa, engari wētahi o ngā, o ngā kauri i roto i ngā, ngā roto, i roto i ngā repo, ā, e tū ana ki ngā pātū o te whare nei, ā, ka kite ana te mahi o ngā ātua, nē, pēnā hoki o Tāne-mahuta, ā, kei ngā kohatu, ā, ū-Ruamoko, ka puta mai ki roto i a tātou anō te mahi o Tāne-mahuta, ā, ka puta mai a tangata pēnei hoki a Hautaewa, ā, e pēnei ana i a tātou, horekau e kaha ki te oma, engari mō he tae tātou te hakapapa kei konei. Ka pakanga i Hukatere. Te pakanga i Hukatere nei he utu, he utu na te iwi o Te Rarawa ki Te Aupouri. Engari hara hoki ko Te Rarawa na i haere mai ki te pakanga, ko Te Rarawa ra ko Ngapuhi i haere mai ki te whawhai i a Te Aupouri. Ka haere mai mā Te Onera. Nā ka haere mai ki te kāinga i Hukatere, ki Utia Pā, nā i reira Te Aupōuri e noho ana. Ka haere mai Te Rarawa, ka pakanga me Te Aupōuri. Ka whiti mai tana tupuna i te maunga tohora a Ngāruhe ki te āwhina i a Te Aupōuri ki te pakanga. Ko kaumātua Ngāruhe. Ka pakanga, ka mōhio rātou, āianei ko raru rātou i a Ngāpuhi rā ko, ko Te Rarawa, ka tahua te pā. Ka hoki muri ētahi o rātou taua ki te kāinga e karangia nei ko Te Ārai. Te Hautaewa i whara, i whara i te matā, ka mōhio ia e kore e taea te, te haere me ona, me tona whānau hoki muri, taea ka whiti, ka haere mā runga i te, te whenua ki tērā taha, i te taha o te tai rāwhiti, ki te maunga e karangangia nei ko Maunga Tohora. Engari i te tae atu ki, ki, ki tētahi wāhanga anō taua, o taua huarahi nei, mea ka whiti koe i te wahapū, te wahapū e karangangia nei Hauhara, nā i reira ka whiti e ia, ka urungia atu ia e te, e te, e te, e te, e te taua nei, whiti atu ki te mea i reira tana kaha ngenge, pau nei hoki ana toto i te, te, i ana whara, ka mau ki reira. A ka weroa ki te taiaha, ka poroa nga waewae, ka ka hokia mai, ka kainga nga waewae. I nga, i nga wa, i era wa, i te tikanga e tangata pera i a ia ra, he, he tino toa, a, tana kaha ki roto i ana waewae. Na, hei ta nga Maori o era taima i te kai koe i ona waewae, ko Kahanuki wau nei waewae, ko Kaha, ko Nui-rani tou nei mana. Ka mate ia ki kona. Ko tena te hitoria mo te, mo te Hautaewa. Ki a ia e ora ana. Nari, ae, e tino, e tino toa. Ae, e tino toa. Ko ngā kai Māori, ko ngā toi Māori, me te whakataetae omaroa, ngā mahi ki te whakamau mahara i te tūpuna tino nui a Te Houtaewa. Engari he aha ngā tūmanako o te hunga tautoko i tēnei kaupapa mō ngā tau kai te heke mai? Mōku ake, ko te tūmanako kia tutuki pai ai ngā, ngā wawata o, nā, nā Te Houtaewa anō hoki, nā te rōpū, te whānau i, i whakamau mai i tēnei, kaupapa a Te Hautaewa kia, ko te tūmanako kia mōhio kē rātou, kia maumahara ake i a ia, i Te Hautaewa, te tupuna rā, me tōna omanga mō te iwi, kia whai oranga, kia whai taumata, tūranga i roto i tēnei ao, i roto i Muriwhenua. E maha ake o te hunga rangatahi e āhua wewete ana i ā rātou mahi i tēnei rā, kua huri ake ki ngā mahi kino. me wērā tūmomo āhuaranga. Nō reira, he mahi, he rā tēnei mā te hunga rangatahi hei hiki. He rā tēnei mā te, te hunga moroiti hei hiki. Engari mā te hunga pakeke hei kawe atu mā rātou kia mōhio. So, āe, ko te tūmanako kia pai ai te rā. Ā, pai ana kia, kia, kia haere tonu te, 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 te rā nei, te, te kaupapa o te rā nei pai ana mō kia, kia haere tonu a tera tau, a tera tau, ā, nā, nā Pita, ka pai ngā mahi a Pita, ka, ka pai rawa atu ngā rā nei. Ko Pita ana tangata pai, ā, mō ngā mahi nei, ko Toa te mea e mōhio ana i, i, i te, ā, ngā mea katoa o te hautaua, ā, e, e pai tonu ana te mahi a Toa, mā, mā Toa anō te mahi nei, ā, ka haere tonu. Ki a au kia whakanuingia ake tēnei wāhi, ā, i te, i te kaha o ngā iwi e mau ana i tēnei kaupapa i konei, o haramai, e kite atu ana i tō rātou kaha, nā, kua uru atu i a ia nei ki runga i te, i te poari whakahaere i wēnei momo mea o Aotearoa nui tonu, nā, ki a au he painga ka hoki mai ki te hunga kāinga o konei. E kore rawa e taea te, te kōrero, te hōhonutanga atu o ngā iwi kei konei e mahi ana, nē? Hoi anō, ko te wairua rā e mōhiongia atu ana ko ngā whakawhanaungatanga, engari ko ngā mahi o muri, horekau e kitea atu ana te tino taimahatanga. Nā, ka mihi au ki ngā iwi kāinga o konei. E mahi hirahira ki te, ki te, ki te pānui ki te ao i ngā mahi a te hautaewa. Nā ināianei, ko omangia te omaroa a te hautaewa, nā e haere ana kotahi wiki pea ngā, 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 ngā mahi a, pēnei e mahi nei i roto i tēnei wā, i ngā kai, ngā hāno, ā, kia mōhio ai, ā, ngā, ngā, ngā iwi anō o konei me ngā mea o, o waho i konei, te, e, e, ngā kai Māori kei waenganui i a tātou, ā, e, ko tēnei te tikanga o tēnā mea. Te mea pai ki au pena haere mai nga tangata te kite wenei mea, mauria mau o koutou hoa. Mauria mau ko koutou hoa. Mauria mai nga kuia, nga koroua, haere mai ki te titiro nga mahi o nga rangatahi. Hara, hara rangitahi ano, nari, e whakahoki atu nga, nga kaupapa ki a ratou. Haere mai, whakaakongia nga rangatahi, pera a mea mahi konei, ko tatou te iwi Maori. Ko te mauri te mea e hiahia ana ki te kite konei, kia kore e tukuna atu. Mauria mai o koutou aroha, o koutou awhi, haere mai te kai, haere mai te kōrero, haere mai te noho, ma, mauria nga, nga taonga kia kite wēnei tamariki nga, nga kōrero mua i o wera taonga. Me kōrero tonu mō te wāhanga e ngākau pāngia ana e mātou i tēnei whakatupuranga. Mai i te wā i omangia ai ngā takutai katoa mai i te i Pārengarenga huri noa mai i i Takapaukura ki Kapowairua i Te Rerenga Wairua i Te Oneroa Tohe mai tērā wā e mana tonu ana ngā whenua me ngā takutai o tātou tūpuna ki a tātou. Horekau te hautaewa i oma i ēnā whenua hei tohu ki a tauiwi mā, kāwanatanga rānei, e, nō koutou tēnei whenua. Kāo, nō te tūpuna, tēnei tūpuna rongonui a Te Hautaewa, nāna i mau te kaupapa o te moana nō tātou, nō te iwi Māori o tēnei rohe tēnā kaupapa. E mokopune tika ana, e mārama mai ana koe i ēnei pekanga ki tēnei wāhanga, i te mea e ngākau nuingia ana e tātou i tēnei wai, wā, tonu anō. Kia kaha tātou i roto i te whakapono nā Ihowa i homai tēnei mana kaitiakitanga i tēnei motu ki ō tātou tūpuna Māori. Taku tūmanako mō tēnei kaupapa e mauria nei e Pita, kia tini wā tātou mokopuna e uru mai ana, ehara ko te mea kia wikitōria ki oma kōno, kāore ko te oma kē te mea nui, ā, ā-hopena e kore mutu tika hono kia haere kia oma mai, pēnā i ōku rā te mea au e tamariki ana ka mahia tēnei mahi e oma pea au. Engari wā tātou mokopuna i a ana, hono e rongo ana e oma ana te hau tāua, hono ko kore, kore uru atu, nē? Ki ahau, ko te mea nui, tēnā pea i ngā kura katoa o roto i te Tai Tokerau, o ngā kura rānei o Te Hiku o Te Ika, kia titiro ki tēnei rā, hei ako i wā tātou mokopuna ki te haere ki te oma, te oma roa a Te Hautaewa, kia, kia uru mai ki ngā mahi pēnei ngā mahi kai e mahia nei e ngā, e ngā wāhine tini e mahia nei tēnei honore mō Te Hautaewa. Ko Maungapiko te maunga, te haika o ngā whenua, ko Ngāti Kuri te iwi, e kore ngaro te mana. Auē te aroha ki ngā tūpuna e. Karanga, karanga, e te pū, pūharakeke, puritia tō mana tūturu. Te kokota o Parengarenga. Auē te aroha ki ngā tūpuna e. Hoi anō, ko te tūmanako kia haere tonu ngā mahi whakanui i te tūpuna a Te Hau Taewa hei oranga mō ōna uri whakatupu. Nō reira e te iwi, koinā tō tātou hōtaka mō tēnei wiki.